colleagues in Major Orlando Aranyo, si Police Corporal Vicente Buza Jr., and si Police Corporal Erwin Magarzo. So hopefully, ang ating mga pinalangga sa mga Santa Barbara Moons, time it should be sa 16.7 DYIS FM sa live broadcast nila every Tuesday, 10 to 11. Ito, natapos na ang State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos kaghapon. So, naglabag siya sa mga halos isa ka oras kag 11 minutos kaghapon. Past 4 o'clock siya pag-alang stop sa iyang State of the Nation Address. The second State of the Nation Address ang ating pinalangga ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaghapon niya lang. So, habarin na. Ang nagahambal pati sa may gas strike sa mga sarakyan. So, wala man na dayon. Kimanti siyempre ang aton ng mga operators and drivers, mga miyembro man sila sa kooperatiba. So, wala sila yan nag-welga. Padayon ang ilayang pagbiyahe. So, ito wala lang na batsyaga. By the way, ang ilang welga sa mga sarakyan kaghapon. Diyan lang po signa sa ito DJ Jen kung okay na si Ogyon Bobo yung sukal dito. So kung gusto mong si Ogyon Bobo yung sukal dito kay Mana na istorya niya ang tagpamama sa MATIAS Geosciences. So pwede na kita ko na maka-live interview sa ina. So Pastor Donta si Ogyon Bobo yung sukal dito. Pwede na DJ Jen. On air na siya. MATIAS. Sir Johnny, good morning. Good morning. Yes, sir. Good morning. Good morning. Sir. Thank you. Yes. Thank you for giving us the time na maka-interview si mo on the air. Live kita, sir, sa 106.7, ang muniyang radio dial natin sa FM. We can be seen sa Facebook, man, sir. Also sa application natin worldwide. Bagi sa okay. DYIS 106.7 at yung ang imo pagpanamyaw, sir, sa aton ng mga tagpalamati dali sa Western Visayas? Sa mga listeners naton yung sa inyong programa, I would like to greet everyone a very happy morning. Kahit ang aton nga weather subong medyo maulanon, but anyway, salamat sa pag-imbita, Boboy, para yes, makahatag kita sa importanteng mga impormasyon with regards to sa topic na tunsubong na ano ang mga requirements, sino ang opisina ang dapat natun katuan, kag ang mga konsekwensya kung ikaw naga-illegal, kag ano ang mga penalties nga dapat mayra nila. So, with that, good morning to all listeners. Okay, boy? Yes, sir. The first question. Okay. Thank you, sir. Salamat, kid. Sir, ang una ko nga pamangkot kay mga concerns natin diri sa Banwas ang Santa Barbara, specifically, no? Ang mga small nga mga manugayag, kag mga sand and gravel, kag ang mga kapangimo, mga hollow blocks, sir, di kag in-intensify diri namon ang kampanya bakot patok sa illegal quarrying sa mga kasubaan, no? Specifically sa Tligom kag sa Aganan River. Sir, pamangkot okay. Kami, sir, ano ang penalidad kung ikaw madakpan na wala kasang nagkaigo ng mga dokumento? Okay.
Wala sa tanan, dapat maintindihan sa aton mga small miners or warriors dira sa banwa sang Santa Barbara nga ang paghatag sang permits, no? Sa amuna nga nga proyekto nga uldo magagmay lang mga hollow blocks ano pa, no? Nagagagbay nga mga panimalay, mga construction. Mga panimalay, oo. Ang nagkakontrola na subo ang atong provincial government. Okay. Particularly ang opisina ng provincial environment and natural office ang atong provincial capital, no? Kaya gina siya nga aktibidades gina-devolve na natin na from national akad to sa provincial level of operation. Okay. So, amo na ang una nilang dapat maintindihan. Okay. Now, in terms of kung sila madakpan ng ilang activity, illegal activity, may kaakibat na siya nga mga penalties kag kung di sila pag anoon sa aton nga provincial officers, pwede sila kasuhan sa korte tungod sa ilang illegal activity. Okay. So, in terms of pila ang ilang balairan kung sila madakpan, depende man na kung ano ang kadaghan sa ilang na ginakuhan, Inquiry, ano? Inquiry, oo. So, normally, ang mga penalties nga ginabayaran nila sa province, may graduation na, no? Kung ang imong truck nga nadakpan, amo pa lang, no? First timer. Okay. So may ara na sila. Second timer, may ara sila. Third timer, may ara man sila nga kakibat ng mga penalidad. Okay. So, first yata is 1,000, then two, second is the same truck abi ang nadakpan, 2,000, then 3 and up, mahimo na siyang 5,000 per apprehension. Okay. So, what about sa MGB, sir? May ara kamuyang rate sa penalidad o ginabasihan? Oo, may ara kami base sa amon nga regulations. Sabi na sa amon DAO 2010-1. Ang pagdakop sa isa ka illegal activity or transport, no? It could be in two things, no? Una, kung ang perpetrator may naa siyang trading o tinatawag namon accreditation, uh-huh, na pwede siya mamaligya, no? O pwede siya mag-trade. So kunwari ang pagdakop sa iya is overloading kasi ang province subong nagpatuman nga ang aton nga ibaligya hasta lang sa 15 cubic. Okay. So, kung saan ang gravel siya. Mm-mm. So, kung madakpan ikaw, then gina-refer ina siya sa amon una. Mm-hmm. No? To determine if ang iyang pagbaligya sang balas bato nga using sa iyang accreditation, may ara nga DR. No? Kung may ara siya DR, ang normally, nag-overloading lang siya, dito lang na siya sa province ang sang ilang na violation. But however, kung ang imo nga pagbaligya palas bato is against sa terms and conditions sa imong accreditation, normally may kuan ka, may penalty ka sa opisina. What do you mean by terms against the regulations are more specific? Kasi as a registered or accredited trader, okay, retailer, or dealer of asan and gravel, may ara na siya mga terms and conditions, no? Na una, ang imong source dapat legitimate. Okay. Oo. Then ang imong pagbiyahe, no? Dapat within man sa regulations ang aton nga probinsya, nga hindi ka maglapaw sa 15 kubikos ang karga. And then, dapat may delivery receipt ka nga i-issue sa imong ginakuhan, nga ginadeliveran kung sino man na siya, no? So, kung wala kasi na, doon nakagipinagpi sa opisina. Oo. So, normally, ang kuhan sina is 5,000. Pero may ara kita nga mga nadakpan sang task force
labi na sa overloading. Nga while ang ilang pag-kuan is nag-overload na sila, at the same time wala sila DR. Mm-mm. Kasi namakalang sila sa mga illegal man nga mga stockpile. Mga stockpiles or mm-mm. wala may permit, no? Mm-mm. So siyempre kung wala permit, wala DR. Mm-mm. So nagbiyahe sila, wala sila DR. Mm-mm. So ma-fall na siya sa maximum pinamon na 20,000. Okay. So, by the way, sir, kung pananglita, no, ang nakadakop sini mga aton nga mga enforcement agencies like the municipal police, so is it nga direkta na kagadto sa inyo kung maagi pa na sa Penro? Maagi na sa Penro. Tapos ang Penro? By being the deputy of the governor. Okay. So, tanan nila nga mga nadakpan, mm-hmm. kung base sa ila is wala DR, overloading, no? Mm-hmm. Ang ma-report gina sila dito sa province. Then the province, i-refer nila sa opisina okay. for proper disposition. Uh-huh. Then kung makita namon kung ang iyang violation is overloading, ibalik namon sa Penro. Okay. Then, sir, kay may nagkadto sa among na concern, no? Isa kami ni dump truck na dira daw hindi man nakalabot 15 cubic meters. Ang iya penalidad okay. is 5,000. Besides sa trading, why man ang kakaigo permit, another 5. So, a total of 10,000. So, kung ibalik na ito sa Penro, to sir, what you have mentioned. Mabayad man siya sa penalty dito sa Penro. Besides of mabayad course. Sa inyo, sa MGB. Yes. Oo. So, nagdubli na to. Nagdubli. So, usually, sa mga amuna, during our technical conference, mm-mm. with concerned sa nadakpan. Okay. Hinahambal gid namon sila nga kun amo na gid niman ang imong negosyo. Mhm. But ikaw makaintindi nga may regulation kitang ginapasunod. Mm-mm. So ginahatag namon ang amon nga recommendation nga kun amo na magid niya imong negosyo, magpa-kwan ka, magpa-credit ka sa opisina mm-mm. namon okay. as accredited trader, retailer or dealer. Mhm. Pero di, sir, pamangkot ko kay ginpadangat diri nga concern sa amo, no? Kami nag-represent lang. Kahit okay. di makuha sila sa mga requisito nga kinahanglanon para nga mag-legitimate ang ilang negosyo. Galing, okay. sir, kahit di halos kalabanan nga in this kind of business, mga construction supplies, mga dlagko ni nga mga kompanya in which ang aton nga mga gagmay, small, medium, or maybe micro enterprise, no? Why gini sila sing pangiluwansan, abi? O kundi man sila sa pakwon, kung magkuha sila supply sa isa ka legitimate stockpiles. So, ang ila na pamangkot, sir, paano nila ni masustiner ang ila negosyo kay ginagmay man lang ila ni mang kinanglanon? Mm-hmm. Oo. Kaya ito sa... Ang akon nga, humble nga, makarecommend ka si ila ay kinanglan gin nila mag-approach dito sa aton provincial environment natural resources sa aton provincial capital. Okay. Kay either magawad sila sang kuan sang permit over an area nga diin sila nanguha. Mm-mm. No? Kay kung wala sila nagakuha sina meaning alcance man ang provincial government mm-hmm. for every cubic meter nga ginakuha nila sa suba mm-hmm. kay may ara man tani ng extraction fee mm-hmm. nga dapat nila bayaran sa probinsya. Okay. So amo na ang konsekwensya kung wala sila ang ilang ginakuhaan mga illegal man. So ang matabo kung madakpan sila, mabayad gid sila sa penalty. Yes sir. No, oo, no. Yes, so by the way, kay ni ginagmay, do we have a support agencies or ma-recommend ninyo nga kay pwede sila nga makakuha dila o kung makabakal sang mga stockpile materials like sand and gravel? May ara ba yan, sir, nga nag-cater man sa ila industriya? Kay the way it seems to be, nag-resort na si illegal kay hindi naman sila makakuha sa mga iba man ng mga legitimate mga dalagko wherein ang mga kliyente sa mga dalagko na mga dagko mga dump truck man ang ilang lanon ti ila na yung mga tagba mini dump truck no? Sa ganin multi-cab pag na ang kalabanan din sa mga kabanwahan na no? So diin sila makadto sila sir makadto gina sila sa provincial government. Oh, does the provincial government have
support nga oy dito ka kuha kay kwan kay ano ni siya legitimate ni siya kag hindi kamo pagadakon. May ara sila listing sa aton nga mga legitimate permit holders ng kanang grabe. So, Request for the ano for the list no. Oh, the list. Wala man na ginakuan kay that is public document man ina. Okay. Okay. So dito sa listahan ang list of permittees nato. Makita nila kung diin sila gusto magkuha. Mm-mm. Amo lang ni ang mga permit holders diha sa lugar. So da sila dapat manguha. Gani sir, pero what I mean sir kay kalabanan ni may mga sa lista, mga dalagko ni siya mga stock nga may mga permits, no? So naga kulang pagani siguro na sa kinahanglanon sa mga dalagko big time ticket project diri sa aton sa area. Mm. So amo nang sitwasyon. Oo. Yes. Sir. Sa amo nang sitwasyon kung ang ilang source is dalagko na gid, kinahanglan sila mangita gid og area nga pwede nila ma-applyan. Mm-hmm. Para may steady source of raw material sila nga ilang ibaligya sa ilang. How does an area customer. How does an area ma-qualify, no? Kay almost tanan nga mga gina may permit ng mga quarry area or stockpile area, these are some of mga lagko nga construction companies nga why daw wala naman na sila nga lantaw sa mga ginagmay ng mga gagmay or small medium enterprises. Daw mo nang ginapadangat sa amon nga concern sa aton nga mga nadakpan bala sa raw nga gapamangkot sila kun paano. Mm-hmm. Una, amo tong ilang himuon, no? Ngayo sila bistahan. Okay. Kung dila sila gustong mag-acquire o mismo permit, no? Uh-huh. Para sa ilang... How much will it cost, Abi, sir, kung sa mga gilagmay na kag makamatagaan sila permit, may kuluhaan sila nga area? Kung depende sa ilang volume ng applyan. Kasi kada kubikong... gusto naton kuhaon sa suba, mm-hmm. may kaakibat ng extraction fee. Okay. Nga makadto sa province, no? Province, barangay. Pero wala naman subong nagkuhan ang province basta sa suba, sir? Sa mga waterways? Open ang province. Mga permits, no? Ang kuhan lang dira, there are certain areas nga may mga restrictions. Ah, no? Okay. For example, sa... Santa Barbara. No. From the bridge sa Kabatuan. Ano, bridge nga, sa Kabatuan. Sa Banwagin mismo. Kabatuan. No. To the bridge nga ginagian na ton diyan sa may Tabukan. Mm-mm. Gideclare na nila nga no quarry zone. Ah, okay. So, wala gid na diya ikuan. Wala gid na permit nga ma-issue ang province because okay. of that restriction. Oo. So, normally, ara na sila dira nagapanguha. Mm-hmm. No, sa iban nga mga kuha naton, mga pumuluyo naton na nagnegosyo sina. Gani. But outside of that restriction area, pwede sila, open sila. Ah, okay. So sir, may mga orientation bala kung mag-apply sa mga permit kag requisito ang mga ginagmay kay I'm just representing ang mga gagmay sir no kay haluson na sila makasarang magpatigayon man kag kulang-kulang masiroting connection or contact. May may mga orientation bala ni ang ginapangkuan man ang MGB para sa mga permit kay the way I think may ara gid no kay once nga ikaw bag-o pa lang mamangkot ka sa provincial environment nature resources office sa Capitol may ara na sila tao nga pwede mo pamangkutan sa mga requirements checklist of documents nga dapat nila i-produce no. With regards sa atong nang katong ginhambal nimo nga mga gagmay, pwede na sila magtipon-tipon kag magambag-ambag, no? For example, may isa ka area mag-organize sila bisan. Na posible, no? Oo, potential. Ang kuan nila, di sila magkuha then may ara lang silang internal arrangement kung paano nila na i-distribute ang expenses okay. sa isa ka permit. Oo. As long as makakuan sila, maka-define or maka-identify kung isa ka area na wala sa restriction, no? Mm-hmm. Pwede sila da. Okay. Kag ang aton nga normally ang aton nga mismong LGU concern kung diin man na siya nga lugar, mm-hmm. dira na sila makayo una og permiso mm-hmm. through an endorsement. Mm-hmm.
Mm-hmm. Okay. Kay halos kalabanan nag-kwan sa akin, sir, wala na silang kabalo, ya. What I mean, so medyo siguro in terms of dissemination of the information, what is proper kag legally right, na medyo kulang siro sa nga level kwan sa mga local permiti na lang kung ya sa banwa, So, but may manggid nang may ara ng campaign, no? Oo, do kadami sila sa pamatiya. Yes. Nga sa isa ka lugar. Right. Eh pwede man na sila kanang mga magagmay maghimuon mo siyang association. Mm-mm. Then they can apply as an association nila. Mm-hmm. Dira ang ilang source. Mm-mm. Okay. Mm-hmm. So sa inyo assessment, sir, sa aton area diri sa Iloilo with the construction boom, no? Is it not nga medyo limited katamaan ang movement, especially para sa opportunity ka mga magagmay nga mga negosyante sa San and Gravel? Ang akon nga mahamatugda dira, try to ang kanang mga grupo lang, makadto sila ang mauna sa local government concern, no? Labi na sa aton Minro. Mm-mm. Then from there, mangayo siyang information kung may ara nga lugar nga pwede nila ma-applyan. Oo, ma-quarry. Mm-hmm. Then from there, kung may ara silang na-identify with the help of the minerals naton, they can start now yung sa procedure, no? Okay. First, yung mangayo local endorsement from the barangay concerned na kung sa diin, dito na-identify ang area. Mm-hmm. Then endorsement from the sanggunyang bayan, mm-hmm, na i-kuan sila. Mm-hmm. Then pa-survey ang area. Mm-hmm. Then they are now ready to apply sa penro naton. Okay. For permit. Oo. But seems to be basta na organize lang siya, sir, kadali lang naman lang siguro, no? Oo, kadali na lang. Kaya ang question mo lang dira ang gastuhon. Mm-hmm. So gani, sir, amo na pamakot ko kun town like Santa Barbara, kung mag-organize ang isa ka grupo sa mga manugayag o kung mga sand and gravel, hollow blocks, kwan, mga how much will it take nga para maka kwan kung financial? Kung commercial, commercial lang ang ilang permit siguro, nga simple lang ang operation, kuha lang sila dito, karga, then dalong sa ilang areas of operation, no? Kundihin man ang ilang mga tindahan-tindahan. Okay. Siguro pwede na sila makakuha permit with almost mga 70,000, no? Mm-hmm. For example, ang ilang yearly, okay, kay 1 year ang aton nga kuan in terms of permit, eh. Mm-hmm. For example, if they will apply for 5,000, so medyo madako, kay tag 30 pesos na subong ang extraction what fee. What do you mean by 5,000 if they apply for the 5,000? Yun ang volume. Kung example, okay, marami sila, mm-hmm, pwede sila ka-apply 5, pwede sila ka-apply 2,000. Depende sa ilang needs, no? 5,000 cubic meters. Oo, okay. Oo. Cubic meters. So, okay, galing lang, kaya it will entail them to ano to pay for 30 pesos per cubic, mm-hmm, province. So, kung hindi nila kaya, baba lang sila, mga 1,500, 2,000. Mm-hmm. Depende sa ilang volume, sa ilang kuhan, sa ilang need, mm-hmm, na ibaligya nila, no? Sir, or gamito nila sa ilang hollow block. To determine ang mga potential area nga pwede nila ma-quarry, ang assessment sini kung pwede o possibly is under the influence or under the authority of the local government? Oh, natural lang siya. Pero ang aton nga Minro, kay dira man na mag-una yun, no? Mm-mm. May ara na siya idea kung diin ang area nga open. Mm-mm. Mm. So most likely Before ka mag-ano, makadto gagid-anay sa Menro. Okay. Pamangkot ko din ang possible areas. Oo. No? Then right, afterwards nga ma-identify nimo kadto ka sa barangay, concerned barangay. Mm-mm. Nga mag-hinun-anon man sa barangay, public consultation kamo dito sa iya. Okay. Oo. Kay pati sila ang mga alagyan na dira. Oo, kinanglan gid nga masayod, no? Kay ti siyempre masayod. Oo, ang mga kung lupa nga magyan. Diretso ka lang. Oo. Diretso ka lang without consulting. Mm-hmm. Matabo na damo na ang problema mo sa ulihi. Damo si mabangga si. May na, oo, okay. So manami ni sir kay at least na kwa na to, no, na
discuss na to ni nga mga pamaagi. Kay these are the things nga usually nga na alam mo sir, frankly speaking, since last year pa ni namon nga ginakwa ng illegal quarrying diri sa mga kasubaan. So nag-aayo ang mga manug-ayag sa kwan sa local government nga mag-aayo sila nga itolerate lanay sila kaya mo lang ginang nabalaan nila nga pangabuyan. Then ang ako na insindihan, sir, very surprising, sir, kay balaan mo. Kung nag-sweldo, malang ting 500 pesos ang government employee, sila yang 500 pesos na siguro sa taguri na nila nga kita. Kung ang existing price kang quarry materials, like 250 to 300 pesos, no? Isa ka kubiko sa manug-ayag. Ang akon ganina nga, kuan, nga nakita nga solusyon. Oo, sir. For example, kanang sa dira sa kwanon, may ara silang gin-declare nga no quarrying zone. Oo. No, nakita man naton nga sa kadugay na naga-build up ang material. Layod, oo. Oo, materials mismo, yung sand gravel, to the extent nga, doon na siya ay effect sa aton nga kuan, aton nga adjoining properties dira, no? No. Kay siyempre kung nag-build up ang imong sand and gravel, possibly nga may divert ang flow. Mm-mm. Nga maapektahan ang aton nga mga adjoining riverine environment. Right. So, right. Within da sa restricted area, kung doon na lay representation nga abi ang ininga mga magagmay nga kuan kay anyway, manual man lang nang ilang gina mode of operation, tagaan sila within that portion sang aton nga sanggunyang bayan, masolve siguro, no? Kay, example, magagmay na sila, pwede raman sila tag 1 hectare, no? Mm-mm. Matagaan sila da. Kay, dako na siya nga espasyo ang alin sa inang bridge. Yes, oo. Pakadto sa bridge sa Piyak. Mm-hmm. So, taas na siya. So, para narawagi na siya sa kuan. So, pwede kung maka-make representation ng aton nga mga sanggunyang bayan. May nga mga kuan diya sa sanggunyang bayan. Mm-hmm. Kasi pa lang tagaan silang area nga makabulig man nga madisil ina nga portion. Correct. Di, dako kayo siya impact sa kuan. Not only nga nakabulig ta sa pagdiesel, yes, nakabulig man ta sa mga flights ang aton magagmay nga mga negosyante sa San Angravel. Gani, sir. So kay ako, I was amazed nga I thought nga mo lang niyang pangabuhian, then we look for something nga may livelihood training bla. Gali to kay daw hindi nila magwantahan na kay maskin may job fair kami hindi nila pag-acceptaron. Kay mas dako ang ilang nga kita sa pag hard work sang kwan sa pagkita nila. Oo, ayag. Oo, managali siling ko sir nga kung mag government employee lang ka o kung mag minimum wage lang ka 500 pesos di sa isa duha o kung tatlo ka kubiko nga maayag nila isa kadlaw. Gamay pa na, sir. Sobra pa. Sa pulo siguro. At then giving me times 3 mo na, sir. That's already 3,000 pesos. Daily, kung that is the case. But nevertheless, sir, we are very thankful. Sir, amo lang niya nga amon, kwan, sir, no? Kay nag-agtugi ko dyan. And thank you very much kay Ma'am Lara Artaho sa pag-pamati. Ginsa amon man nga gina-cry out. Sir, kay ti adlaw ko nagka-programa. Bala. Kag nagka-pamangkot, termi ang concerns. Amo lang to, namangkot lang kami kung paano pila ang finalidad kag ano ang pwede mabulig sa MATIAS Geosciences Bureau para nga maatagan ang aton nga mga pumuluyo kag mangin masustainable ang ilaman nga pagsulod sa amo ni nga kwansere nga industriya sa construction supplies, no, sa sand and gravel kag ano masustainer sinada. But nevertheless, sir, could we count on you, sir, nga pwede namon ka kung whatever nga mga queries naman with regards to mga basic malang nga mga pamangkot kag tali, sir, kung may kumpanya man kamo nga mag-orientate or information drive with regards to para mabuligan natun kay ti amo manang trust kang national government maskin sa zona natun din mention ang small, medium enterprises. Some opportunities. Oo, matanggaan ang opportunity. Ready, ang amon opisina, ready gidya mag-kwan, mag-tag sa inyo sa mga relevant information kung ano man na ang ginapangayos ang aton mga magagmay nga mga kwan, mga
warriors. Oh, yes. Uh-huh. Kung pangitaan na ton o kuan, pangitaan na tong solusyon ng ilang nakita wow, thank you very much. No? Salamat, sir. So, open na nga mo ang opisina. By the way, sir, no, ang sunod ko nga pamangkot si ni sir with regards to sa mga kasubaan na ito. I remember, some 10 years ago pa ito nagligad, daw kabahin man ka ito ang Mines Geosciences Bureau sa nag-survey, bala kang mga kasubaan na ito, riverbanks, kag waterways, aradiri sa Santa Barbara. And may update ka mo sini, sir, nga gin-resurvey ninyo kung ano lang dagway o kung laragway ka sa kasubaan kay I have sent before. Sang gin ano na namon, gin download na ang authority sa aton nga mga provincial governments, particularly sa San Andrabel, Quarry. Gintagaan namon og autonomy ang aton nga concerned local government to manage the local resources in the area. Mm-hmm. So, kung may mga pamangkot or may mga assistance na kinanglanon ng aton mga local government, amo na ang timpo nga mahatag kami sa amon na technical expertise. Mm-hmm. So, subong, local government na ano, nag-puan subong. Mm-hmm. Ilan na siya, kumbaga, ilan na ang jurisdiction. Okay. Kay tungkol sa atong local government, itong local autonomy. Yes, sir. Kaya nga, ako lang, sir, gina-point out si Nidri, sir, ang laragway, o kung dagway, o kung lang picture sa ginkuhaan, so 10 years ago, ikumparar mo sa buong, sir, daw, tama lang yung kalayo, kay ti, siyempre, may ara kita ng mga local ordinances nga pwede, o kung matolerar na ton, 4 meters from both sides of the bank, nga pwede ma-up-up or pwede na ito nga makwari o may konsiderasyon dira. Pero ang nabilin nga sa tunga, no? Kung 4 meters sa piyak, wala lang yun, sir. Sobra lang yung kadalom ang kantil. Na, wala na. Amo na sa karon nga, we are alarmed, no? Kahit ito lang manggad. Tapos, maskin subong nga may flood control kita dito sa Haro, pero lately ito, last week or 2 weeks ago, mapag ulan-ulan, binaha naman po ang Haro area, no? Kag amo na sining naton sino na timing nato siro sa high tide. Sige. Sa subong sad to say nga ang gihatagaan naton sang authority ang local government. Okay. Oo. Sige, sir. So, anyway, sir, one more thing, sir, kay medyo ako, sir, an advocate ako sa Freedom of Information Act, kag muna, sir, ang concern ko nga nagtawag ko dira, kag nagkantungin ko, kay ti siyempre, these are basic informations nga kinanglanon, nga mabalaan katawo, bala sa raw. Then, frankly speaking, sir, I find it hard na kwangin sa inyo protocol. But I understand that protocol, sir. But nevertheless, siguro sa higher authorities, I called up 888. I used to be, nag-converse ko sa 888 kung may mga reklamo. Man kita, no? With regards to this, kay this needs to be na tani na empower man ang aton pumuluyo. Kapin pa, amun yung kwan na ito na representar ang mga small, medium, mga manugayag, mga industries na nag-tawag din sa amon as media ay public media, sir, no? Kahit ay local government katag-iya, kami lang ang tahit-tahit, ya. Gapadangat lang kami, ya, sir, sa mga concerns sa aton mga pumuluyo. Yes, so, I understand. Oo. Oo. So sa regional office naman kasi, tungod sa memo from the central office, that everything that we have to discuss with regards to these issues, may kailangan kiran. So, karon bago lang naghatag ang central office, nga hindi magali siya, Gigiakuan. So, mamuna nga gintawagan kadaya ni Lara. Thank you, sir. Nga may clearance na nga ginhatag ang aton opisina. Yes, sir. So, sir, this is what, sir, I will bring this up to the national level. No? I mean, these things are, is, so, kwahi, blaser, it's ironic sa Freedom of Information Act. Nga hindi na yun sa level ninyo sa region or sa provincial nga maka-decide on this. No? Nga, these matters are, kami sa nagabulig ba lang, nagatabang lang kami to disseminate the information kag
these are basic information. We don't have any confidentiality nga gina, or controversial, yes, sir, nga ginakuan. So, mula lang ang akon nga misgiving lang abi, sir. No, naglain man buot ko, sir. Normal mo lang, anyway, lang, sir. We set efforts nga mapakuan, mapaabot na yun sa central office. Wow, thank you, sir. Kag maintindihan nila nga hindi man siya issues and concerns nga mahimo siya nga national in nature. Mm-hmm. No, magiging ko. Frugal, so, sir. Muna galing, sir. Ngayon ako, sir, sa imo sang kwan, sang, I mean, for your information, sir, na I'm carrying this because it's not only you as a national government agency who is doing this. Almost, tanan, sir, kay ako, dugay na ako sa media, sir, since martial law days pa. Nahibalaan ko gid kung ano ang pagdalagan man bala. And I'm very happy sang 8888 na number, hotline, 24/7, na pwede natin mapadangat para at least ma-remind man ang tanan national government agency. It's not only MGB, sir, I'm pointing out. No, tanan-tanan, sir, halos tanan nga nabudlay kami magbeal, magkuha sa mga information. That's amuna, sir. So, anyway, sir, we are very grateful and we're very honored for your time nga gingahin diri. Sir, thank you very much, sir. Sa imo, you, do you have any a message in line with the topic that we have discussed? Sa mga kuanan to, mga kasimuan mo dyan sa Santa Barbara, ng mga magagmay, ng mga businessman, no, sa Tanong Gravel. Be circumspect na lang muna while we are trying to look for solutions. Ang mga magagmay na to, ng sources nga wala pagyapon sila permit, kung ikaw ay accredited, di lang muna ikaw magkuan, magbakal sa ila. Kay from time to time ang aton nga task force, no, nga gibuo ni governor are always there in the, no, in the road, no, nga monitoring the transport, no. Kung matabuan nga ikaw madakpan, ang risgo dara kuan penalty, no. Mm-mm. So as much as possible ang akon nga mahatag nga recommendation nga dito lang anay kuha sa may mga permit, no. Mm-mm. Then you get always the DR so that during transport of your material may ipakita kita nga DR. Mm-mm. Then kung ikaw ya is dili lang hauler kundi nagabaligya pa man sa tang mga raw material. Oo. Magpa-kuan ka mo, magpa-register ka mo sa opisina as accredited dealer, trader, kag retailer. Okay. Para may ara man kang sariling DR, no? Kay naga-issue man kami kung ikaw accredited trader, dealer, retailer. Okay. So, amo lang na, no? So, pasensya lang sa mga magagmay naton nga mga negosyante nga nakuan siguro sila na surprise nga grabe ang kuan sa bung sang aton nga task force, no. Mm-mm. Masyado sila ka aktibo, so adjust na lang muna, no. Hindi pa nato nakakuha kitag permit nga eksakto, so adjust lang muna, and then later on once nga accredited trader dealer na ka, you have your own DR, no, to present during transport. Okay. So yun lang ang akon nga kuan, iibitar lang muna yung sa illegal sources, kay sigurado kung wala kay DR madakop ka gyud. Kay ang pagtransport nimo nga wala ka DR, it always nga ginahimo nila nga prima facie evidence of illegal source. So, amo lang na ako mga tugda, Buboy. Yes, sir. So, thank you for the invitation, no? Thank you, good director. Kung may ara gid man nga kuan, mabog nga mabuligan nato nato mga magagmay nga mga magagmay nato nga kanang nagapang ano lang sa quarrying. So, quarry, siguro you have to connect sa inyong menro, then ang menro makikuan mag-representation dito sa mayor sa tagunyang bayan, then look for the area nga we can kuan
we can issue permit. Yes, sir. Okay, kami sa MJB will always be your partner, no? Makahatag kami sa mga dapat na technical services kung kinanglanan. Yes, sir. Okay, sago, yun lang, Sir Buboy. Salamat, kid, sir. Director Johnny Matias ang aton nga MGB Region 6. Salamat, sir, and have a nice day. Keep safe, sir. Thank you, Buboy. Nabatian ninyo mga pinalangga ang aton exclusive interview kay Mr. Director Johnny Matias, no? OIC naton sa Mines Geosciences and Bureau. So, sa mga masunod nga mga inadlaw, hopefully tomorrow then on Thursday, no, pagkapatigayon magkita interview alin sa Penro, maybe sa DNR later on. Pero ang aton tawag freedom of information nga kausa, ha? Kung mangayo kita sa mga informasyon rather na matao dayon o mahatag dayon kang aton nga mga national government agency kay kinanglan kabudlayan nila ko manawang tawag pa to mag-email. Thank you very much Mama Lara Artaho also from MGB for facilitating this, no? Soon as possible time natin mga 3 weeks gid, ha? Pagpatigayon natin og yun soy daw kabudlay gid daw. Regional Director sa Mines and Geosciences naton ang naghatag man sa aton sang kahigayunan kag kun na pud ma-interview siya live. Yes. So at least no na wala ton pruti. It doesn't stop here. No, hindi lang ya padayunon natin yung masustiner ang aton ang mapusiya na makabulig sa aton ng mga umuyo. So may mga comments, questions o suggestions kamo, pwede nyo git ma-text o kung ma-post sa aton og yung Facebook view account or sa para og yung page. Ligani ang aton na hotline 0942-336-8307. No? So anywhere in the world, you can comments or you can comment, no? Kung may mga pamangkot. Padangat ko lang. Buboy Surungon sa Kaldito, ibalik na kamo sa aton na opisina ni Ugyon Zoila. Have a nice day. Thank you very much kay Ugyon Buboy sa Kaldito sa pag-upod sa aton subong sa ating programa Radyo Opisina. Kaya man siya, gini ang nag-umpisa. So pagtubag sa aton sa my Mines and Geosciences Bureau naton. So kaya man nagsimamlara, nagtubag rin sa aton yung mga pwede na kuno. Nagtugay sa iya nga ask for the approval para maka-live interview sa aton yung regional director Johnny Matias sa Mines and Geosciences Bureau. Pero thankful lang kita magitagaan siya sa ang tiyon subong nga ma-interview sa kahanginan live. So nambalagan niya director Johnny Matias sa ato mga pinanaga ang mga magagamay ng mga manugayag diri sa May Santa Barbara. Hindi lamang sa May Santa Barbara, ha? So kinahanglan ninyo magkato sa aton nga Menlo kung sa aton yung Municipal Environment and Natural Resources Office magpamangkot ka mo sa mga lugar na pwede makwari sa aton nga banwa. So amugin na siyang inyo una-una nyo gin ngayon. Tapos, pagkatapos nyo ma-determine sa Menlo na mayarak sa mga lugar diri sa aton nga pwede makwari, start na ang procedure. Okay? Mga dokumento ninyo na pwede nyo na i-process. And then, tatok mo sa may barangay, kuha ka mo sa endorsement from the barangay, mag-inunanon ka mo dito ang Barbara Sir Ina public consultation sa barangay nga luyag nyo i-quarry bala ang area o ng subang dira. So, kuha ka mo dira sa endorsement from the barangay. At rin sa barangay, you need also to get an endorsement from the sangguniang bayan. Tapos, pag mayarap na kamo sa endorsement from the sangguniang bayan, balik ka mo sa may aton niyang Penro o kung Provincial Environment and Natural Resources Office para matagaan ka mo sang permit to quarry sa among sinangalagawa. Diba? Doon medyo klaro na kay Aral ang atong original director na explain sa aton kung ano ang imuun naton para makakuha kita sa legitimate nga permit to quarry. Basta nagkawang mangkot yung DJ Jen ang aton yung mobile hotline.
sa ginapurple ba ano katong mga colors by the way. Hindi sila katawag was or sa mga public affairs and news programs natin dire. Hindi sila katawag kayo wala sila sa bago naton niya mobile hotline. Pero don't you worry, kung hindi man ka mo makakuha sa aton niya ano ganun, ng mobile hotline. We're going to try to text you sa aton niya mobile hotline sa aton niya mga frequent callers naton. And lawagon mo nato ina sa aton mga public affairs program dire. Kung anong aton niya mobile hotline was. And by the way, sa mga wala pa nakaparegister sa inyong mga SIM cards, today is the last day to register your SIM cards. Was, hindi na ka mo pwede. Kaya kung wala yung na-register, ang inyodira ng mga mobile banking ninyo, GCash ninyo, Paymaya, kung ang inyong mga phone numbers, by the way, ang wala na-register, hindi nyo na siya pwede magamit. So, subong langgit nga adlaw ang last day of registration para sa ato niya SIM card. So, kabay pa nga magpa-register ka mo. Subong adlaw. So, silingan daw ang ato niya mobile hotline still 0942-336-8307. So, stay tuned. Nag-release 16.7 ISFM. Puti kaya mo sa akin. Huwag yung Zoila Cordero para sa Radyo Opisina.